Dêga sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pram ƀĕ hmâo uêñ kơ lăn tơlơi lăn. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kơ. Mơguah anai mơi bơni kơ abih bang met wa ană tring, plơi pla khăp ing. Ñe met wa. Alo, mơ̆ ƀôn. Pơ sang lah. Anai hă. Ia tha, anai pŏk mơ̆ng ia tha. Mơ̆ kal lĕ, pŏk lĕ, klơ lĕ. Pŏk mơ̆ng ia mă pơ ia, brơi ñu kơ hiăp ia. Pap ñe met wa, mông anai jing, kơ mơdah hăng tơlơi yet lĕ, rŏ ruai kơ tơlơi lu kơ ană ƀôn sang ta, dŏ rŏk ƀuah lĕ kơ đing yua hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta mơ̆ng pă biă. Đa sĭt nik kơ ană čô đa ană biă ta ană ñu ƀu hmâo jĕ giăm pơhiăp Ơi Adai ôh. Yua anŭn dua lĕ amĭ ama ƀu thâo lĕ brơi. Yua anŭn mơnuih ta lĕ tŭ hmâo mă. Yua hiư̆m pă tơdah Ơi Adai pơjing djơ̆ ñu hmâo mơnuih hiam, anŭn ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kâo hmâo pơdah brơi hră, laih dơ̆ng hăng tơlơi Yuan, tơlơi Jrai hmâo mơ̆ met wa. Kâo hmâo pơdah tơlơi Jrai, kâo pơdah tơlơi Yuan, brơi abih bang yua tơlơi Yuan mơnuih lŏn čar tơpơngư ta lĕ. Ta dŏ hăng Yuan, ta thâo tơlơi Yuan ih lu. Yua anŭn tơlơi anai kơ mơi kiăng pơdah anai lĕ brơi tơ ih ƀuh klă hăng tơlơi ră ruai. Anŭn hlơi hơget Ơi Adai ñu hrih pơjing hlâo. Anŭn brơi ta thâo. Hơget dram gơnam ñu hmâo dưm brơi, lŏn ala laih dơ̆ng ƀơi yŏng abih bang. Abih bang dram gơnam lŏn ala anai lĕ jing Ơi Adai ñu pơhiăp mă đôč tơbiă. Hăng tơlơi dram gơnam tơbiă, iâu lĕ kan tơbiă kan, djăp arăng đuaĭ tŭ dŏng tŭ ñu tơbiă kơ ñu pô đôč yơh, yua hăng tơlơi pơhiăp met wa. Pơ ană mơnuih, Ơi Adai tơngan ñu pô mơ̆n. Yua anŭn ñu yôm. Ñu dưi hmâo tơlơi dưi wai mơnơ̆ng mơnuă dram gơnam Ơi Adai hmâo brơi hrih laih. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă ta ƀuh, met wa. Lu mơnuih ană mơ̆n, ană tring ƀôn sang ta tơlơi đaŏ hă, ƀôdah ka đaŏ ôh, ka đaŏ ƀu thâo ôh, yua anŭn mơi pơdah brơi Yuan pia hră Sáng Thế anai lĕ, mơthưr kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh kơ lĕ. Hơget Ơi Adai hrih pơjing hlâo. Mrô sa ñu lĕ ban đầu Đức Chúa Trời tạo ra trời và đất. Ƀuh yơh. Blung hlâo Ơi Adai tạo lŏn ala hlâo. Ƀu djơ̆ Ơi Adai tạo ană mơnuih ôh hlâo, ƀu djơ̆ Ơi Adai tạo arăng đuaĭ ôh hlâo. Anŭn lu ayŏng adơi ta lĕ, kâo thâo đaŏ Ơi Adai đôč kâo. Kâo ƀu thâo krăn đaŏ kơ lŏn ala ôh, ih ƀuh yơh. Pơ mơ̆ tui ih kiăng đaŏ đôč. Pơ lŏn ala ih ƀu hmâo ôh. Hiư̆m pă kơ lĕ anai. Ñu găl mơ̆ hĕ. Kơdrêč sa, brơi ta ƀuh. Kơdrêč dua arăng ñu lĕ hiư̆m pă. Bây giờ đất không có hình dạng rõ nét và trong không sự tối tăm bao trùm mặt nước sâu, ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai dơ̆ng. Pô pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ dơ̆ng anai. Thần khí của Đức Chúa Trời chuyển động qua lại trên mặt nước. Jing, ayuh jing Ơi Adai ngă jing, ia hăng thâo pơ̆k đơrem brơi ñu thâo jing. Yua anŭn met wa. Lĕ tlâo đơi ñu lĕ, Đức Chúa Trời phán hãy có hình sáng, ánh sáng. Thế là có ánh sáng. Pă, Đức Chúa Trời thấy ánh sáng là tốt lành và Ngài bắt đầu phán cách sáng tối với tối. Pap ñe met wa anai yang pơtlon anai đa ƀu đa hă. Kơ đó. Yua anŭn kơ tơlơi čun mơ̆n anŭn met wa, kơ tơlơi anai yua dah lu mơnuih ană ƀôn sang ta dŏ lĕ thắc mắc hăng tơlơi ană mơnuih ta lĕ đa lĕ arăng ruăč mơnuih hlâo hmâo. Anŭn lu mơnuih thâo ƀing ană ƀôn sang ƀing tơpul đaŏ ñu thâo kơ tơlơi anai, tơlơi ñu lăng. Ƀu djơ̆ mơnuih ñu hrih hlâo ôh. Ơi Adai hrih boh lŏn hlâo. Kiăng Ơi Adai hrih boh lŏn hlâo, kơ hlơi Ơi Adai hrih dơ̆ng, ñu hrih dram, arăng ruăč hlâo mơnơ̆ng. Kiăng hlâo mơnơ̆ng kah ñu mơ̆n kơ ană mơnuih Adam dua ñu hă eo. Anŭn. Rơnŭk ta anai yua hơget lĕ. Ană čô ană plơi pla ta, ta mơnuih lu tơpul. Phŭn kyâo, ih lăng sa phŭn kyâo, sa phŭn đôč, samơ̆ hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu lu. Phŭn akha ñu phara phara. Ta ơi yă ta wơ̆t Jring Jre Đê Bơhnar mơ̆t Yuan tŭ tar ƀar lŏn ala anai. Yuan lĕ Yuan ñu đaŏ kơ Phật, đaŏ kơ yang sat, yang grê, anŭn gah ñu lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ hmâo boh ñu Yuan, ñu ƀu djơ̆ mơnuih Ơi Adai ôh ñu lĕ. 100 trứng ñu lĕ ih ƀuh, tơlơi adoh ñu, tơlơi dah, tơlơi hră mơar tơ ñu, câu chuyện tơ ñu. 50 lên núi ñu lĕ, 50 xuống biển, ih ƀuh yơh. Anŭn jing Yuan ñu thâo boh jing. Ñu pơmĭn lĕ tơ ñu mơ̆ng tơbiă mơ̆ng ala, ñu lĕ tơbiă mơ̆ng anai tơgrai, samơ̆ pô ană Jrai ta pê ƀu djơ̆ tơpă anŭn ôh. Ta thâo klă. Ơi yă đưm đă ta hlâo ta ngă yang iâu adu, iâu adai mĕt wa. Anŭn brơi ih ƀuh klă. Ta rơnŭk ta mơ̆ng đưm dih mơnŭk ta ngă yang anŭn ƀu djơ̆ phrâo anai ôh. Ngă yang ƀu djơ̆ ta lĕ ôh kâo anŭn yua ngă mơ̆ hmâo. Mơ̆ng rơnŭk Arôn hăng Môis đưm dih ngă yang. Ih ƀuh tơlơi phiăn ană ƀôn sang Jrai pê ta, dŏ ngă yang kah hmâo đaŏ ôh. Ta jing čruk lan, anŭn dŏ djă anai tơlơi phiăn đăp. Ih taih bui anai, dah ruă duăm, ih taih bui, taih mơnŭ anai. Taih rơmô anai, ngă yang, ngă yang čư̆, ngă yang ia, ngă yang sang. Djăp yang yơh. Tơlơi phiăn mơ̆ng pă hmâo, tơlơi phiăn mơ̆ng ơi yă ta đưm laih, mơ̆ng Arôn, Môis đưm dih mĕt wa. Ta dŏ djă anŭn. Tơ Khua Yêsu trŭn hĭ mơ̆ng anai hiư̆m pă ta dŏ ngă yang mơ̆, ƀơi anŭn ta čruk lan hĭ kơ. Ơi yă plơi pla amĭ ama ta ñu thâo yang. Ñu thâo Ơi Adai, ƀu djơ̆ thâo. Ơi Adai mơ̆ ñu iâu. Mơ̆ng ñu yang, ñu yang adai anŭn hiư̆m pă, iâu adu adai yơh. Tơdah arăng tơña hiư̆m pă adu adai ñu thâo kơ hiăp tơ anŭn mơ̆n, yua dah hơget lĕ, rơnŭk đưm arăng hmâo đưm lĕ laih. Iâu yang. Tơdah đaŏ Khua Yêsu trŭn ala anŭn ta ƀu hmâo tơ anŭn, jing mơnuih. Khua Yêsu ñu hmâo djai pơala brơi kơ abih bang tơlơi soh ană mơnuih laih. Yua anŭn. Anŭn ta lĕ tơña kâo anai hiư̆m pă, ruă ruai hiư̆m pă lĕ Ơi Adai Ama, hiư̆m pă Ơi Adai Ană. Ih ƀuh ñu tơña. Yua anŭn anai ñu lĕ anai, abih bang bruă kơ tơlơi đaŏ, ih thâo krăn kơ tơlơi đaŏ. Ama hăng ană ñu sa đôč, jing ană ñu trŭn ƀơi ala anai lĕ, ñu či kiăng pơkiăng bruă Ama ñu hmâo brơi laih. Kơnơ̆ng ta đaŏ kơ Ama ană anŭn lĕ jing ih đaŏ kơ Ama mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆, ding kơna ñu tơña Khua Yêsu. Ơ Khua, ơ nê ñu lĕ. Ih brơi pơdah brơi mơi ƀuh Ama. Hiư̆m Khua Yêsu lĕ, ih ƀuh Ama mơsĕ ih ƀuh kâo mơ̆n. Ih ƀuh kâo mơsĕ ih ƀuh Ama mơ̆n ñu lĕ. Yua hơget ñu lĕ anŭn. Ơi Adai mơ̆n ană mơnuih ñu lĕ hlâo ñu mơ̆n mơ̆ lŏn ñu mă rup ñu. Ñu mă rup ñu yơh, jing mơ̆n. Ta jing rup Ơi Adai mơsĕ anŭn mơ̆n. Anŭn Khua Yêsu ñu hiăp pơhmutu anŭn. Rơnŭk đưm ta ƀuh mơ̆, Ơi Adai ta ƀuh, kơnơ̆ng Arôn dŏ ñu Môis anŭn lĕ. Môis, čô Môis ta ƀuh. Wơ̆t rơnŭk Nôê kar kaĭ mơ̆n. Ta ƀuh, ƀuh mơ̆ ta sa tơngan đôč apui đôč yơh, đưm dih. Ƀu hmâo pô hlơi dưi lăng, hlơi đaŏ tong ten đôč dưi lăng Ơi Adai. Anai ngă yang ñu mơ̆ng sang khăn kar kaĭ mơ̆n nao brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă mĕt wa. Kơnơ̆ng hơčâo đôč dưi nao phai, mơ̆ng sang khăn anŭn sang yang anŭn. Anai hiư̆m pă tơ Yêsu trŭn ƀơi ala lĕ rĭm čô mơnuih tơbiă ƀơi ala, hlơi tơkeng rai tơbiă rai năm pluh dŭm thŭn. Dưi iâu Khua Yêsu. Dưi iâu lĕ. Đưm ƀu khĭn iâu pô kơnơ̆ng pô dưi ngă yang đôč khĭn iâu Ơi Adai ƀơ̆ng huă. Ră anai ta dưi iâu abih. Yua hơget lĕ, ră anai Ơi Adai pă khăp pă tơpap. Yua anŭn anai abih bang bruă ta anăm čruk jơlan ôh. Lĕ Ơi Adai mơ̆n mơnuih hlâo, ƀu djơ̆ Ơi Adai mơ̆n boh lŏn hlâo, arăng ruăč hlâo, ta dŏ tơi đôč čim brĭm. Ăt hlâo čim brĭm mơ̆ Ơi Adai mơ̆ hrih pơjing hlâo, ta dŏ tơi. Tơ ñu nao ƀơi vườn Êđen ñu vườn ñu brơi ană ƀuh Adam dŏ ñu, anŭn Adam ñu mơ̆n Adam hlâo dŏ hiư̆m pă, kiăng kiăng kơ vườn Êđen ñu mă lŏn tali mơ̆ ñu mơ̆n pô anai yơh. Kiăng tui truyền thuyết ñu anŭn. Jing tơlơi anŭn boh hiăp Ơi Adai sĭt. Yua anŭn mơ̆ng anai kâo ruai tơlơi čun tơ anŭn mĕt wa, mĕt wa, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang, kâo hơ̆k mơak ƀing ih tui duah, tui tơña, tui kiăng, tui kơmơi ƀuh. Ih ƀuh laih tui hră sang thê anŭn lăm mơdah ƀơi kiăng anai ih ƀuh yơh. Ih sŏ duah lăng. Yuan pơhiăp Yuan ñu hră sang thê. Jrai lĕ hră phun dŏng. Ruă ruai kơ tơlơi hơdip phung kơnung djuai mơnuih. Tar ƀar lŏn ala mơ̆ng pă ñu kơbiă rai. Hơget Ơi Adai hrih pơjing hlâo. Yua anai ayŏng adơi. Anŭn mơ̆ng anai kâo bơni mơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang, hơ̆k mơak ƀing krăp lăng tơlơi Dega News mơdah čih đĭ tơlơi ruă ruê. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.